Nah makanya kawin itu disunatno wong liya iku sing adoh. Misalnya misanan itu dianggap masih makruh, khilaful aula. Yang baik itu ya wong adoh. Lah wong adoh pentingnya nanti ada komunitas yang. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Alhamdulillah siang ini kita bisa ngaji bersama. Tanpa panjang lebar lagi, kami persilahkan waktu seluas-luasnya untuk panjenenganipun Kiai Haji Bahaudin Nur Salim atau Gus Baha. Falyatafaddal masykurah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati iki Kiai Haji Idris, iki Pak D kawula, paman napa lah istilah nek teng Jawa. Wonten niki wonten Kiai Sekathah, wonten Kiai Said, Kiai Ama, wau dijemput Mas Aziz niki. Kula teko tok pun ganjaran kula sak gunung Uhud. Mergi wis ponakan sing apik, dienggo kongkonan nurut. Kula niku sakjane ngangge hukum akhlak tok niku ganjaran kula pun kuwat. Jadi itu coba hitung ya, alasan ketiga tadi jadi. Saya tuh punya pengalaman gitu, saya punya saudara, punya keluarga, orang kaya, anak angkat. Itu ya kebaikannya ya terkonsentrasi ya itu tadi tergerus hanya untuk 1-2 orang. Ya taruh saja tadi kalau orang punya uang 20 juta biasa diamalkan mestinya bisa dikasihkan pondok atau fakir miskin bisa orang 20-30. Gara-gara anak angkat mungkin seleranya selera yang fuduli, yang nggak prinsip, yang sekunder, misalnya untuk beli apa? Sepeda motor. Lah ngono anak yang bowling kok rugen anak angkat deh sepeda motor di aksesoris. Aksesoris sepeda motor larang bisa. Sepeda larang ngegenge ning mall. Ngentekno donya tenan. Nah itu kenapa menurut saya kalau mau baik-baik saja terus saya teruskan, tapi teori saya ini ya tidak selamanya benar karena itu tadi yang dibatalkan hanya nasabnya saja, itu yang pasti benar. Tapi Rasulullah itu ya unik. Ini cerita sisi Rasulullah itu diputu jenis Hasan Husain. Hasan itu ganteng, nggak ada orang mirip Nabi kayak Hasan bin Ali ya, putrane Sayyidah Fatimah sing sugeng kan namung Hasan kalian apa Husain. Sebetulnya punya adik namanya Muhassin tapi meninggal. Hasan itu ganteng kan, ganteng putih, ganteng putune Kanjeng Nabi. Terus Usamah itu sampean Rabi Zaid itu Rabi untuk Ummu Aiman. Nggih, Zaid itu Rabi untuk sinten? Pakai Usamah Zaid bin Harisah. Terus gak ada anak namanya Usamah. Zaid itu dia anak jenis Usamah wireng. Kemudian turunan wong ireng. Niku Kanjeng Nabi sowan ngepel, mergo anaknya anak angkate. Putu sangka anak angkat. Dipangku mbek Kanjeng Nabi. Sampai sahabat itu cara sahabat wong Jawa nak ngenyek Nabi cah mangku gula kopi perkara si sitok putih. Sitok napa? Lah niku nak Usama umbelen. Meler itu, umbel ngerti umbel sampean. Cara kene apa? Umbel. Niku Sayyidah Aisyah kon nyisi ora gelem. Wis ora anake wireng. Ubelan. Sayyidah Aisyah kon nyisi ku mboten purun. Jijik cara Jawa. Sayyidah Aisyah wae anak wong sugih, perawan, bojone Kanjeng Nabi, kon nyisi cah ireng. Gak gelem. Niku di sisi Kanjeng Nabi dhewe. Sampai Aisyah iku iri. Tanganku eman kena umbele Usamah malah tangannya Kanjeng Nabi akhirnya. Jadi artinya gini, jangan kira Nabi itu melarang anak angkat itu terus tidak sayang, ya sayang, tapi jangan menggantikan nasab, jangan menggantikan nasab. Malah disebut Quran ud'uuhum li abaihim wa aqsatu indallah fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ini diatur. Terus sekarang orang bangga ngambil anak angkat macam-macam. Nah, kita sebagai ulama harus ngomong ini duduk perkaranya karena orang itu punya nasab. Ya, nanti terjadi ikhtilatil apa? Ansab. Nasab itu 7 ya. Terus kedua ditambah nasab karena mertua. Tak dono hukumnya ini. Kalau nasab karena mertua itu 2 sisi. Haramnya mertua itu bimujarrodil akdi. Jadi misalnya
saya nikah dengan istri saya, sekali saya muni qabiltu nikahaha wa taswijaha bil mahril mazkur, itu otomatis saya sudah boleh salaman sama mertua saya, sudah jadi mahram bil musyaharah, namanya mahram bil musyaharah. Tapi kalau saya rabi ibunya, misalnya Ruhin ono rondo kayak kasusnya kancane bapak nanti konco, ini kisah nyata, konco guru dan PNS gawe kemenak gawe depan. Dekne iku wis tuwa, mesti ora tuwa banget ya, pokoke duda. Karena dia sugih ning desa PNS kok sugih, ngelamar cah wedok. Sing baturi bapak. Ngelamar cah wedok, ya namanya ngelamar cah wedok semetuki ibu iku rondo. Bareng ro ibuke luwih ayu. Diwetuki terus spontan muni ngene. Bapak saja kaget, yang nemani kaget. Nggih kalian jenengan terus pundi, Bu? Betul sampai anak itu dengan ibunya ya edan gelem, ibunya gelem, ibunya gelem, padahal posisi rondo apa ngelamar anaknya, ibunya gelem, dari bapak edan, bareng metu takoki bapak, lho kok piye sini wong ngelamar anaknya konto ibu, wong iku kan kancane bapak, ayo ibu. Bareng wis kasil untuk ibu terus dipertimbangkan, jare sampean kan rondo anakmu keperawan, rapayune gampang, penting ibuke mlaku sik, rabi sama ibunya. Lah itu kalau menurut agama wis dirabil lah, wis akad, itu ada kemungkinan dekne iso rabi anake nak urung dijima, paham ya? Nak urung napa dijima. Jadi kalau ibunya sudah dijima dikumpuli, berarti otomatis anaknya jadi mahram. Makanya disebut waroba ibu kumulati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jadi artinya itu haramnya anak tiri itu nunggu ibuke dikumpuli. Jadi ra iso ngrasakno wong loro tetep. Tapi ya ono sing ngundake, Gus nak diambung tok terus dipegat kerabi anake. Tapi mbok ora gelem. Geneman kok ngono. Tapi pokoke syaraté haram iku ngenteni dijima nak ibuke mbek anake. Tapi nak anake mbok rabi sekedar akad mboke wis haram. Tapi jare kancaku kula, pangeran wis pinter, Gus. Angger akad ambek cah wedok kan otomatis mboke haram. Lah maksud dihalal ya ora gelem wis tuwek, Gus. Wah. Jare pangeran wis pinter, pangeran ora pinter mbahmu ngono. Lah iya bangkune to Mus, misale wis rabi mbek bojomu kok seneng mboke kemungkinane kan kecil, mergo wis tuwa kan. Ya kelainan barang maksudnya. Ndak ben sampean roh hukum nasab, berarti nasab berapa tadi? 7 ditambah 2 ditambah keluarganya istri, terus ditambah ketiga yaitu rodho. Makanya Quran nyebut hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti, terus wa ummahatukum allati arda'nakum, terus wa akhwatukum minar runtuh. Lah nasab sebanyak ini tuh akan hancur lebur ketika adopsi itu tidak menyebut nasab, karena akan kacau balau. Kacau balaunya adalah orang pakai nasab bapak adopsi kemudian tidak diketahui, bisa saja suatu saat rabi ponakane pacaran BADE yang sekarang dunia nopo global. Nanti rata-rata diberi sanksi pangeran, wong sing anak angkat itu rata-rata dikai sanksi pangeran, karena Allah duwe sunnah, orang yang menyalahi aturannya pasti di dunia pun ada sanksinya, bukan hanya nanti di akhirat, di dunia pun ada sanksinya. Makanya kalau suwon apa sayang sangai kayak Kanjeng Nabi, setelah dibatalkan Allah ya tetap sayang sampai Usama. Saking sayangnya nganti Nabi ngisi umbel itu Usama, sampai Hasan itu nak jejer Usama, sampai sahabat gejolkane gula nopo kopi kudu angger Nabi angger jamaah digendong Hasan, sinten Hasan mbek Usama itu nopo digendong, sampai gelare Usama hibbu Rasulillah. Usama wong sing banget disenengi Kanjeng Nabi, jadi gelare Usama teng sahabat Usama hibbu Rasulillah. Kalau ada banyak buku tentang Usama. Dan sampean ngerti, jadi ya ini fatwa, ya ini fatwa. Jadi aturan hukumnya gitu. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda wa. Wong diundang sesuai jenenge bapak.
Paham ya? Jadi wong kudu bangga mbek bapake iku kudu bangga. Cek ndak, cek kriting, cek ranti dhuwit, wong kudu tetep nyebut jenenge napa? Bapake. Ya supaya tadi tidak terjadi ikhtilatul apa? Ansab. Makanya kula suwun yang ngaji saya di sini, minimal sampean tuh apal 7 orang yang haram kawin. Ya itu jenenge mahram, orang yang enggak boleh dinikah. Lah orang yang enggak boleh dinikah ini oleh ahli fikih disebut mahram. Ciri utamanya mahram itu kalau megang enggak batalkan wudu. Jadi gue demek ponakan ora batal, demek sinten tadi? Bulik bude tidak batal. Jadi nek sholat salim mbek bulik bude tidak harus wudu lagi karena mahram. Lah yang boleh dikawin itu orang lain. Jadi disebut ajnabiyah. Mergo wong ngger oleh dikawin itu jenenge orang lain disebut napa? Ajnabiyah. Jadi saya dengan istri saya, bojoku jenenge ajnabiyah. Berhubung ajnabiyah anak nyekel bojoku ya batal wong enggak mahram. Tapi wong Indonesia itu lucu, anggere bojo jare wis keluarga berarti mahram. Bojoku ora mahram, nak mahram ora oleh dikeloni, paham ya? Lho gitu. Nganti oleh dirabi perkara nih wong liya ajnabiyah. Mulane oleh yen nggih duwe akeh bojo ora roh ya oleh wong liya wae, paham ya? Tapi nafkahi wong mbok keloni ngono. Dadi tetep lha itu agama. Tapi wong saiki salah kaprah, bojo sak dhuwure anak. Nanti kan bapak nak ngajari kula ngene. Kowe kudu luwih sang anak timbang bojo. Bojo misale mbok pegat ya wong liya, mbok tinggal mati ya wong liya. Lah anak-anak ra kena mbok pegat. Akhirnya ajaran kula terusno, tapi anak buahku udah ora siap. Nak bojo kula siap bendina tak didik ngono. Ki aja gemen tentang hukum Allah mbek Rasul, dosa wae. Nah nek tukaran mbek anak kula siap-siap kalah. Paling dikandakno bapak ayo bela anake. Ya misalnya aku bela, coba ajaran saya itu pasti benar. Misalnya aku bela anakku, rugimu apa iku ya anakmu, kowe kok aja egois. Nak lu coba ruginya apa seorang ibu? Misalnya saya bela anak saya, terus bojoku nak anake dibela aku ora dibela. Memangnya anak saya anake sapa? Kan anaknya dia juga, kowe nak mikir sing waras tuh. Jadi ajaran saya itu kan normal, ya salahnya di mana coba? Ibu apa lho kalau ngalami kejadian, misalnya saya cilik nak waktu saya harus jodeng kecemplung sabun kecemplung jodeng, bojong ngamu. Ya tak bela, kecemplung sabun malah jeding wangi. Biasa ya. Kudu dikuras ini aku sing nguras nak pancen ngono. Jelas ora salah ya. Ya tak usah jelas ora salah. Salah ku ya nyolong niku salah. Nah wis ngono niku ora salah. Pecahno piring ora salah, pancen piring jajal kok wesi agak pecah. Wis pokoke tak terangno. Jadi piring ceblok pecah itu normal. Teori manapun mengatakan nak beling ceblok itu pecah. Aneh ning ndi? Ya kan tidak ada yang aneh. Ya biasa ya lah piring ceblok. Coba kalau istri kamu itu udah egois, itu nggak perlu memperbandingkan kok bela anaknya, bela bojone. Itu anaknya sapa? Goblok. Lah kalau sama-sama sepakat bela anak, berarti kan sepakat ibu orang ngamuk mergo iku anake, bapak orang ngamuk iku anake, kan anak untuk limpahan kasih sayang kan. Coba kamu pakai teori sebaliknya, bojo ya mahram, bela bojo, akhirnya anaknya direbut wong loro kan, bapaknya bela bojone nglanyakno anake. Lha itu ajaran apa coba? Wong tua loro ngrebut cah cilik, kowe ora sadar tenan tak elengno ngene iki. Ngelingno sampean kudu jelimet, nek terang jelimet e ora paham. Wes ya mulai sesuk ya pokoke bojo mbek anak iku bela apa? Bela apa? Anak. Kok anak ora kena dipegat, kayak kecewa kaya apa ora kena dipegat. Bojo iku ora mahram. Mungkin nak sing bojo elek ya mungkin bojo abadi ya kan wis matilah ra payu rabi. Lah bojone ayu. Ayo. Kayak mantane Ruhin serabi meneh wong ayu misal. Ayo. Kok so mahram piye? Sampeyan swarga bareng sapa kan? Kan. Misale ana wong soleh mati, bojone dirabi wong, ora pati soleh. Swargane melok sapa to? Misale terus ora pegatan lho kan sing mati. Sing lanang bu swarga. Sing bojo kedua ora pati soleh, mlebu neraka. Sing wedok melok ndi? Jare sing lanang sing soleh, Gusti niku bojo kula. Wong pas kula mati derek kula pegat.
Tapi jari pangeran masalah bojomu rabi meneh. Berarti dia harus kecewa mbek kowe. Barno tak wis. Lah wong wedok iku misale sing lanang kok mati meneh, sing wedok kan iso rabi meneh. Lah terus bojone sapa? Nak karuan pegatan kan berarti dianggap lain dengan kesadaran suami, sing tinggal mati. Nah, itu menunjukkan nasabnya bojo itu gak permanen, disebut ajnabiyah. Halali dikumpuli mergo dinikah, tapi statusnya tetap ajnabiyah. Makanya Imam Syafi'i berpendapat megang istri itu batal karena statusnya ajnabiyah. Tapi ada ulama lain yang mengatakan megang istri itu tidak batal. Tapi alasannya karena yang batalkan hanya jima, itu madzhab Maliki. Itu tidak hanya istri, mau megang orang lain pun gak ditutui wong liya ya ora batal. Tapi haram karena orang lain. Paham ya? Kok terus kowe ora batal terus wong liya mbok cekel nggih mboten. Maksudnya ora batal tapi haram. Makanya kalau orang haji itu disuruh intikal madzhab. Karena kalau orang haji pas tawaf kan pasti megang perempuan lain kan? Ya mesti kepegang kan? Itu disuruh nopo intikal madhab, tapi tetap haram kalau sengaja. Dijelas gitu, ini disebut faja'alahu nasabau. Musaharah itu keluarga bisa. Nah makanya kawin itu disunatno wong liya itu sing adoh. Misalnya misanan itu dianggap masih makruh, khilaful aula. Yang baik itu ya wong adoh. Lah wong adoh pentingnya nanti ada komunitas yang kuat. Ini ku riyen sing masyhur ge Rasulullah nu nikahi Juwairiyah niku imro'atun min Banil Mustalik. Setelah Nabi nikahi Juwairiyah ku sak kawasan Banil Mustalik yang dulu musuhi Nabi langsung seneng Nabi. Perkarane bisa, gak pantas tukaran mbek napa? Bisa. Makanya orang-orang Banil Mustalik terus memaklumatkan asharu Rasulillah. Jadi banyak sahabat yang ditawan orang Banil Mustalik. Juga sebaliknya orang sahabat menawan orang-orang Banil Mustalik zaman perang. Tapi ketika Nabi menikahi Juwairiyah langsung sama-sama ngelepas tawanan. Gak pantas bisane Nabi ditawan. Kan ora lucu tuh. Pak Dene bojone Nabi ditawan. IP-ne akhirnya dicolno asharu napa? Rasulillah. Abu Sufyan itu musuh besar Kanjeng Nabi. Sak urip-uripe musuh. Anaknya Abu Sufyan itu mukminah melok hijrah teng Habasyah. Lah teng Habasyah bojone kabundut. Bojone kabundut mbek Raja Habasyi dinikahno Nabi. Waline wali hakim. Abu Sufyan krungu Nabi wis posisi mantune. Ya akhirnya Abu Sufyan taslim. Ashar wis besan. Nggih. Besan iku mandi, semandi men. Teng daerah kula nu tiyang sebagian kiai ora cocok mbek Muhammadiyah. Niku cocoke ora krana adu visi. Anake dekne kuliah ora bentuk cah Muhammadiyah, damai men. Wis pokoke kena besan wis bar, ceritane napa bar. Wong keluarga napa? Bisa. Riyen wonten Kiai Jawa Timur malah bisa sampai Umar Irama kelasnya. Bisa sampai situ. Umar Irama ketakok kiai-kiai. Dandut tesih halal apa haram ya hus menengah. Besanan sampai situ. Umar Irama. Tenan niku mboten jaring. Tesih haram to dandutan hus perkarane. Ashar menapa? Ashar. Itu disebut faja'alahu nasabau wasi. Mulane besanan itu penting. Nggih pentingnya wow menjadi komunitas. Mulane besanan nek iso beda desa, beda keluarga.